Vado, ragazzi, uno di colore con i capelli rossi Ho visto, ho risposto Ciao, bello Sono Laurinus Ma cazzo, oh mi picchia, oh, ma cazzo Che cazzo fai, che cazzo fai? Ma lo vedi? Guarda, guardalo, guarda che scappa Come lo si, come lo si Vieni qua, no, vieni qua Ah, guarda che picchino, ah, picchiare femmine, hai visto, hai visto? Ma come cazzo gli permetti? Spara il massacro Vai, vai, lascialo a terra, lascialo Ha perso i capelli per un attimo I parrucchino Mi sono spariti Chiara, ha ripeso velocissimo Forza dei pugni, che è caduto Se a me, o Vocinchi, o le rovine L'Ipovka, vincolo, l'Ipovka L'Ipovka, vabbè, non parlo più Ma dove cazzo è l'Ipovka? Ma se fa, ma che se fa E dimmelo però che scende L'ho detto l'Ipovka No, l'Ipovka ha perso L'Ipovka, l'Ipovka, il russo significa scendi Ah, ah, ok, scusi Tu ti prendi quella a destra e quella a sinistra Ah, eh, che mi stronzo, mi dico Non è perché sono più grandi quella a sinistra No, infatti Vabbè, prenditi questo e prendo l'altro Ah, minchia, il soppressorale l'ha lasciato Cioè, il silenziatore della pistola Che non serve un cazzo Infatti Anche perché la pistola appena trovo un'altra arma Anche il cygol Se trovi il cygol, butto la pistola Vedi che se te la metti accanto alla pistola La fai tipo la beretta Metal Gear Solid Sì, carichi Vabbè, comunque siamo messi Beh, cioè, io non ho colpi Però comunque vando con la cosa Vabbè, io ho i tuoi colpi Noi di 40, io ho 40 C'è una macchina Ah, 120 Non c'è un motore? No, macchina Eh, di nuovo Eh, non mi posso muovere Raga, ammazzola Entra, entra, entra L'ho provato a sparargli Ma l'aveva fatto fuori Stanno cerchiamando No, ma mi ha preso in testa Gli ho levato un casino di vita Comunque Se non ha Feshare Stanno entrando di qua Ho preso una volta Stanno sotto di te Lauri Rasha in faccia Nella macchina Sta qua Sta qua Sta qua Eh, ho fatto fuori Qua sotto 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 Dopo la porta La porta La porta Lauri Quella che ha aperta Dell'edificio Ti ho messo qua Sono morto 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 Dai Che a zigzag Guarda Non ci riescono Zigzag Se salti Però Se salti Dai più Più Sì Saltare è stupido Che brutto posto Ma cosa Madonna Ma che cazzo fa Ti sei sgommato Sulla faccia Gli ho messo Quella gomma posteriore Che dolore Non pensi di andare così veloce Mi dici scendi E non lì Pop Che la possiamo Non la tro Ok Non la tro La cartina La cartina L'ho scortato Se non andiamo Di nuovo Alla mansion Da qua Non è male Come è posto Non ce la fai Ciò lo io vicino Non mi carica la texture No no raga vengo da voi Scappo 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 Sono da me Segnatevi il punto No no mi carica la texture Non posso entrare Io non ho un'arma Un cg Vabbè sei arrivato ora Calma Non ti suicidare Ho già fatto tutto un cazzo di edificio Non c'era nulla Neanche una pistola Ok ma fra poco ti spari in bocca Perché non hai trovato niente Come si spara Con cosa mi sparo Ti dai pugni in faccia Non lo so Molto fight club Una pistola Ho trovato una pistola Yeee E una maglietta La tiri addosso Le bende coprono troppo spazio Nell'inventario Ma troppo Ma la maglietta la posso usare Come silenzio a cuore Boh È vero bro Funzionava proprio così Ma no Ma Rezzi ma che bel faccino che hai Non ci ho mai fatto caso Grazie Allora gli si vede che sembra una prostituta Venendo dal Sì Dal sud Sud America Sì Dal sud America Però alla fine preferisci me Eh beh Fettivamente C'è quel faccino dell'embargo Eh Va bene Faccino della zoccola Dove prendere il ponte per forza Ehm Ehm Se guardando la mappa Se guardando la mappa Sto guardando la mappa Sì Il ponte Prende pure il secondo Tranquillo Se non vuoi prendere l'acqua Il ponte è una buona Una buona opzione Sparateli Allora far usci La persona è difficile con la macchina Eh sì infatti È più facile in prima persona Vai spara Spara perché c'è Non pare che non ci spara No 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 Mi ha ucciso Porco Giuda Reizzi Allora ti giuro Porco Giuda No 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 Stavolta vero Lo dico quando sono stato io Non c'eri Non c'eri proprio Eh vabbè Friendly Fire Eh ho capito Mi ha preso in testa Non ho capito Mi ha preso in testa Lo dico quando ti colpisco Non eri da me Allora hai fatto male La prima persona Perché non eri da me Vabbè Non sparare più S6 No imparare Non sparò più ora Sì fa Testo Guardando l'aria Veloce Veloce Sali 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 Vai Non c'è che non ho vita Corri Corri Ma poi Nella realtà Tu dovresti prendere me Perché il colpo Cioè Bacco Ma se lui è davanti Doveva prendere te Esatto Ma secondo il vento Che arriva verso di me Che cazzo ne so Sto gioco come cazzo E combina Cazzo coglione Il vento Spostere un proiettire Sparato Scusami Lui non era davanti a me Cazzo Lui non è quello messo davanti A te Sì ma io sparavo Io sparavo a destra Proprio davanti a me A destra Non da lui Ma lo sai che sto gioco Si spara dall'arma Il proiettire parte dall'arma Non dal mirino Lo so Sono fottuto Penso di morire adesso Se sto campano a merda Non è colpa mia Però Ma che cazzo Ce l'ho fatto io qua Le case Le case Le case Le case Non ci sto fare niente Sono morto Sono morto Sono morto Oddio No Sono mortissimo Sono mortissimo Guardati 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 No non ce la faccio Vabbè ti alziamo noi Perfetto Perfetto Capazzo Ma perché ci spara Ma dai Devi morire Questo è il gioco Mi dice Devi morire Ma veramente Quello messo nell'aria Quella macchina a candela È stato bellissimo È stato bellissimo Ma come cazzo Era messo Se non l'ha È lì È lì Dovevi Ma te l'ho colpito Gli altri Hai knockato Quello che mi ha ucciso Comunque Regi Sparano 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 Sono incazzati No Aspetta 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 No Ah ma l'aria A destra Spara quella Spara quella A destra Spara quella A destra Vabbè Misca Ah un altro 4x Questo lo prendo per voi Luca sei pazzo che mi cammini così accanto con Rella Che mi sono pisciato addosso Ma te l'ho detto che cazzo l'ho morto Dove che regiscero Sono morto Sono morto Il problema ormai non è più l'Uzi È la macchia Qua c'è un motore comunque Quello a tre posti Chi ammazzati Dai raga veramente serve un'auto Se no moriamo qua Rezi Non siamo rezi E cazzo È inutile tanto Dai siamo onesti Vabbè c'è pure ragione Non so Non ti posso contraddire Ah no è a due posti Eh dai pure tu vieni con me allora Trovate la barca Io vengo a prendere Guardate dove siamo Non c'è una macchina ancora Ecco la corri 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 Vai io li vado a prendere uno dei due Tu prendi l'altro Corri Alla eh Moriremo Ma te lo dico Guarda che quando guida sono sordo A destra Davanti a me Vabbè Ce ne hai fatto il cazzo Rezi Eh se mi sparano Oh guarda Stanno seguendo l'auriti Ma che cazzo dico Tranquillo Adesso lo so Lo scendiamo qua Cazzo sì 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 Scendi scendi Io sono inutile Non ho più colpi Dai che non ho più colpi Eh lo so Dobbiamo andare sul ponte Merde No non ti fa prendere Eh ora Che salto Che devo fare Ti fa prendere Ce la fate Ma mai Mi sto cagando tantissimo Ragazzi Mi va sparando a voi Stavano davanti a noi Con la macchina Ci siamo divisi Ah ma non me lo dite Che vi state muovendo No no Portacci vostri Cosa siamo per andate Eh macchina sud Macchina Sud Eh uno Uno nord est Sì ma sparate Solo se entrano Non spariamo Quando stanno lontani Tanto si uccidono prima Non ci facciamo sgamare Cioè individuare 13 persone vive eh Possiamo vingerla dai A nord est C'è quello col fucile grosso Quello con i colpi Pesanti Eh non lo vedo però Non ho visione da qua Hanno sparato Da dove? Non so da dove però Non lo capisco Dove piccio Non lo so Prova a salvarti? Da nord No mi stavo sparando Mino livello Qua forse ce la fai Se te la fai di coperta No mi ha preso Mi ha preso Ma soffri dal line Da nord Da sud scusami O da sud o da nord No copriti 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 Mi l'ha visto Era una squadra ragazzi Era una squadra Ma checca Paura eh No perché voglio morire No voglio morire Dov'è la granata Dammi la granata Ma abbiamo scoperto Che non c'è una barca Ma è un pezzo di me Ciao Che hai dato Ma Questo ha il fucile storico C'era uno con il fucile a pompa Tutto storto Nella schiena Non ho sceso Vai C'è le bianche Doviamo arrivare a Zacchi O a Giorgobolo Ma Luca è ancora sull'aereo Luca? Ma è morto Luca Oh cazzo Dai siamo persi uno Vai a morire Eh fatti Ma puttana No ti prego non morire Vai però Viene da me Viene da me Ma cosa vengo da te Mi ha spavuto due colpi Dove vengo da te L'anima viene da te Tu è appunto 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 Io non so come faccio ad essere Luca Ancora io E' fermo in mezzo alla strada Rezif non vuoi andare a fare Quello che credo vero? No Non vuoi andare ad ammazzare Luca vero? No Perché sto solo camminando nella sua direzione Oh eccomi ragazzi Va bene nel frattempo siamo morti Nella origine Rezif sta venendo a ucciderti E siamo un post così Stai venendo proprio a uccidere? No c'è nel senso Va nella tua direzione a ucciderti A sparare proprio dove sei tu Sarà uno scontro all'ultimo sangue Eh sì Guarda stavo per togliere Però se mi dici così Oh forse no Ok non ci arrivo tranquilla È morto È morto è morto Ok io perché avevo trovato il mondo Quindi comunque sia lo uccidevo Oh ok Oh colpi in testa Tutta Si ferma Ce n'era un altro Dai che sfiga Ma scusa Te sei fermato anche te però Si c'era una squadra cantando mi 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 be sexy